Aviéntamelo, por favor. Señoras y señores, miren nada más, preparado. No. Mira, Me asustaste. amarillo, Es que no veía- amarillo. no. Más adelante tenemos la pagará la apuesta, mi querido Coque Muñiz. modo, mi querido Después Coque. de Ni modo, esa pues victoria del América, mi querido Coque. Vámonos, Coque, mejor, Vámonos. vente. Vamos a ver, imagen de satélite, lunes, el pronóstico, el único pronóstico a 5 días de la televisión mexicana. ¿Sabe qué? Termina el verano, mañana entra el otoño, periodos de sol pero con pronóstico de lluvia toda la semana, actividad en la parte del Golfo hacia el Pacífico y el norte del país muy seco. Tijuana, muy buenos días, Tijuana sin lluvia 26, miércoles 30, el próximo viernes 25. Chihuahua, en el norte del país, va incrementando el termómetro, jueves 32, viernes con 33. Monterrey, Nuevo León, la Sultana del Norte, hoy 30, miércoles 32, el viernes con 30 sin lluvia, en el centro del país. Amigos en Guadalajara, muy buenos días. Tormentas eléctricas lunes y martes, tarde-noche, para jueves 29, el viernes con 28. Aguascalientes, tenemos nubosidad con sol. Miércoles 28, jueves 28, viernes 27. En León, Guanajuato, donde la vida no vale nada, hay probabilidades de lluvia mañana, tarde, noche. 26 grados, jueves y viernes 28 grados. En Querétaro amanecen con una mínima de 12, máxima 26, miércoles 27 sin lluvia, jueves y viernes 28 grados. Aquí en la ciudad capital tenemos probabilidades de lluvia, por supuesto, prácticamente todos los días, solo el miércoles no, máxima 25, viernes 23. Toluca, la capital del Estado de México, de lunes a viernes, toda la semana, pronóstico de tormentas eléctricas, máximas 19 a 21. Puebla, qué chula es Puebla, qué linda. Tormentones, tarde, noche, sol al mediodía, 23 a 25 grados de máxima. Cuernavaca, Cuautla y Cocoyoc, qué truenos anoche, ¿eh? Hay tormentas eléctricas, tarde, noche, con sol al mediodía, 25 a 27 de máxima. En las playas, Acapulquito, arranca la semana lunes y martes sin lluvia, a partir de miércoles, jueves y viernes, tormentas eléctricas en el puerto de Acapulco. La Ribera Maya, Cancún, Quintana Roo, tenemos hoy 32, martes a viernes 4 días con probabilidades de lluvia, 31, 32 en el Golfo de México. Veracruz, solo Veracruz es bello, máximas de 32, 33 grados con sol y sin lluvia, para cerrar en el sureste del país, la Blanca Mérida, donde sí se mantiene toda la semana laboral, la probabilidad de lluvia, 34, 35 grados de máxima. Tiene usted el único pronóstico a 5 días de la televisión mexicana. Le estamos diciendo adiós al verano. Mañana entre el otoño refresca, no se pierda. Coque Muñiz paga la apuesta y siga usted, por supuesto, aquí en Hoy.